अहानबदा मरोइब पाउ सिलोंगे रेड लैंड लैबा मणिपुर राजपारी थुगाइबगी वाथोक चौथुरक्ले निंगथौ लेसेंबा छना जाउबनसु खमथेंगना वारोबा फोंदोरक्ले अमदी लाखलिबा मिखलदा कांग्रेस की ओइना दिल्ली गे याकादा थबक तौरिदबा अमदी स्टेट की इशू खुदिंगमक्ता मायोकनादुना वारोइसल पुरकपा नमगदबा मिरेप ngakta पुथोकनी हाइना कांग्रेस के एमएलए के रंजित हाइक्रे ख्रमजरी ISTV मणिपुरी पाउमित यंग ताब्रीब सिंगबु तराम नोकचरी पाउसंदोंग पिजरी लिसिंग अमगा चमापल कुंथ्रागी अंगनबा सरुक्ता मतम अदुगी मणिपुरगी निंगथौ चुराचाना मेघालयागी कोनुंग सिलोंग लैबा रेडलैंड सारंबा मणिपुरी राजपारी थासिगी तांग निपालदा थुगाइखिबगी थौदोक चौथोरक्ले हौजिक हौजिक डेंगी नादुना लैरिबा मणिपुरगी निंगथौ लैसेंबा सना जाउबा खमथेंगना वारोबा फोंदोरक्ले निंगथौ लैसेंबा सना जाउबगी सोशल मीडिया पेजटा सिलोंगी रेडलैंडगी राजपारी थुगाइबा असे मपा मपु मसक खंगदबा पुवारी नैनदबनी अथुबदा महाक मसामक सिलोंगदा चटकनी हाइना थागलखरे पनबयाबदी हौजिक हौजिकमक स्टेट की प्लानिंग डिपार्टमेंट की मखादा पीडीएना वर्क एजेंसी ओइदुना राजबारी असि लैरिबा रेड हिल की मफम असिदा मणिपुर हाउस अमदी अतै चौखत थौरांगी थबकया पाइखटपा लैरिबने मसिगिदमक NEC दगे लुपा करोड़ 2,53,38 के सेंफम कायबगी अयाबा पिरखरबने हिरमसिगी मतंगदा MP बिमोल अकोइजम यावना माइकै क्यादगी पेंदबा वाफम लेप्तना फोंदोकनरक्ले पनबयाबा अतोपा वाफम अमना हाइरिबा मफम असिदा लिसिंग अमगा चमापल निफो मापल गे सेप्टेम्बर की तांग कुनमाथोइदा मतम अदुगे मणिपुर गी निंगथौ महाराज बोध चंद्र ना नुमित निनि चुपना फाजिंदुना थमलगा इंडिया दा तिन्नबगी दमक नमदुना खुदियक पिहनखी हाइना ngasi फाउबा पेंदबा मियाम कया लैरिबने हाइरिबा लमसी मतम अमदा मवोंग चाना लैरमदबदगी लिसिंग अनिगा तरामापलदा बीजेपी गवर्नमेंट लाखलबा मतुंगदा स्क्वायर फीट लिसिंग मरफु माथोय चनिपाल मरफु मरी पाक चौबा लमसी लुपा लाख मरफुदरा माथोय पुथोक्तुना मणिपुर लेंगाकना मेघालय गवर्नमेंट गे चही कुंथ्रा गी लीज लौदुना हौजिक हौजिक मणिपुर गी लमनी हाइना नाखै सेंगना लेखिबने इंग्लिसिंग अमगा चमापल कुंथ्रा गी अंगन बसरुक्ता चुराचान महाराजना सारंबा राजपारी असि चही मरफुदरा हेलबा मरमना हेक्ता थुगाइबा हाइबसी एक अमसुंग रूलना याब्रा अमसुंग यादब्रा हाइबा वहंग कया चोंथोरक्ले माइकै क्यादगी पेंदबा वाफम मखाताना फोंदोकनरक्ले मणिपुर के असुक लुरबा फिबम असिबु बीजेपी के सेंटर की लुचिंग बसिंगदा चपचाना खंगनदुना स्टेट असिगी ठोकलिबा वाथोक असिगी वारोइसल पुरकपा ngamba MLA अमा फाउबा बीजेपी न पुथोकपा ngamdrabasu कांग्रेस पार्टी की ओइनदी लाखलिबा लिसिंग अनि कुनतरेता पुथोकदबा मिखलदा पांथोकदबा मिखलदा कांग्रेस की ओइना दिल्ली की याकादा थबक तौरिदबा अमदी स्टेट की इशू खुदिंगमक्ता मायोकनादुना वारोइसल पुरकपा ngamgदबा ngakta पुथोकनी हाइना कांग्रेस के MLA के रंजितना फोंदोखरे वाफम असी हियांगलम ब्लॉक कांग्रेस कमिटी न सिंधुना हियांगलम अवांग लेकाई दलैबा हियांगलम AC के एक्स MLA एलांगबम जिजमनी की युमदा पांथोकपा वोट सोर गरी सोर की सिग्नेचर कैंपेन हौदोपगी थौरमदा हाइखिबने थौरम अदुदा CLP लीडर ओ इबोबी खुंद्राकपम AC के MLA TS लोकेश्वर MPCC के फॉर्मर प्रेसिडेंट M ओकेंद्रो एक्स MLA KH लोकेन एक्स MLA फजूर रहीम यावना कांग्रेस पार्टी के मरु ओइबा लुचिंगबा कयाना सरुक्याखि थौरम अदुदा MLA रंजितना मखा तारादुना BJP के MLA सिंगी पांगदबा अमदी थबक हैतबा मतौ असिदा हौजिकी मतमदा MLA अमनी हाइबदा मियाम मांगदा इकाइबगी फिबमदा लैरे मालेम गी मियाम न ब्लैक लोन हाइनरिबा अफस पाबु स्टेट असिगी मफम खरदगी लौथोक ट्रगदी MLA की फमदगी रिजाइन तौगनी हाइना कांग्रेस के MLA सिंगना मतम अमद लाउखिबा अदुगुंबा स्टेट असिदा लैरिबा BJP की MLA सिंगी मरक्तगी MLA मंगादा थोकपिरक्तुना स्टेट असिगी इशू असिगी वारोइसिल पुरक्त्रगदी MLA फमदगी रिजाइन तौगनी हाइना सेंटर की लुचिंगबा सिंगदा लाउनबा थोकपिरउ हाइबदा ngamkhidre pomnabagasi N Birena स्टेट असिगी चीफ मिनिस्टर ओइबा मतमदा अमित शाह ना स्टेट असिदा लाकपा मतमदा एयरपोर्ट चेरोल पाइखिबा अदुगी mahine masina ngasi di center की लुचिंगबा सिंगना स्टेट असिगी मियाम अमदि लुचिंगबा सिंग असे तुमित कांग ओइना उरकपने अदुना ngasi di Delhi da chatuna स्टेट असिगी इशू सिंग असिगी मतंगदा सेंटर की लुचिंगबा सिंग उन्नबा चटपदा मरु ओइबा लुचिंगबा सिंग उन्नबगे अयाबा पिबिरक्त्रे ओइरिबा फिबम असिदा दिल्ली द लैरिबा BJP की MLA सिंग मणिपुर द थोरक्तुना हौजिकना करी अमुक हाइरगा मियामदा मिनमगदौरिबनो गो टू हिल्स लाउरगा चिंगी चौखत थौरांगी थबक पाइखतकदबा ADC की इलेक्शन सही मंगा हेना तौबिदना थमजिनबा अमदी गो टू विलेज लाउरंबा अदु सु
खुंगंगी लमगी याइफनब थबक तौगदबा पंचायती राज इंस्टीट्यूशन सिंगी इलेक्शन सही अनि हेना तौदना मखोइगी फुरित खाउदगे खुचाबी मी पुथोकलगा थमजिनबा अदुगुमना हंदकसु मियामबु मिनमगदौरिबने अदुबु लमदमसिगी मियामनसु खंगबिगदबदे बीजेपी की हौजिक स्टेट असिदा लैरिबा एमएलए सिंगी मतिक मगुल अमदि तौबा ngamba शक्ति अदु पुमनमकना खंगलबनिना लाकदबा लिसिंग अनि कुंतरेट की इलेक्शन असिददि बीजेपी बु चपचाबा परा तंबिनबा सेम सारसे कांग्रेस पार्टी की ओइनसु हंदकी मिखल असिदा मियामना पांबा अमदि मियामगी सेंटिमेंट खंगबा स्टेट की इशूसिंग मपुंगफाना मायोकनबा ngamgadaba कैंडिडेट ngakta पुथोकने मसिदा मियामनसु मपुंगफाना सपोर्ट तौबिदुना बीजेपी ना मांगहलंबा मणिपुर बु अमुक्ता कन्मिनादुना चाउखटपा स्टेट अमा ओहिलासे हाइखे लैबो कांग्रेस की कर्मीसिंगा सिगुम्बा साइन इलेक्शन अपनी हाइबा सिग्नेचर कैंपेन तोबला अदुलसे मसि लाना लोबिरो बीजेपी द वोट बिरम वोटर से वरबसु एनपीपी द बिरम वोटर से वरबसु तुंगी सा इशू से बिरमता अचुंबा मिहु खलगा वो आइदु दी पिनिंग मद पिबियो अपान मद पिबियो मदुरी कोई थिंबलेते बट तोगदो पार्टी की खेल बनाइदना सिगुम्बा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का श्री मोदी का अमित शाह का तौर लौटून को पुरान बसे मसीमदी प्रजा की मसक वरबा कोन चुमथो कदबले इसा की दायित्व खलगा हाइब सिग्नेचर कैंपेन सिदा चिन्ना बलेतना साइन तौबियो हंदा यहां बदन में समझे लमदमसिदा पॉपुलर गवर्नमेंट अमा अथुबदा लैरगनी हाइबगी थाजबा लै हाइना कोंथौजम एससी के एमएलए सापम रंजन हाइख्रे वाफम सिंह असि दिल्ली दगी थोरकलबा मटुंग एयरपोर्ट पाउमिस सिंहना हंगबा वहंगी पाखुम पिरदुना हाइखिबने ngasi दिल्ली दगी थोरकिबा एमएलए सिंह मनुंगदा थांगवैबन एससी के एमएलए के एच जोय किशन सेकमाई एससी के एमएलए एच टिंगो बिष्णुपुर एससी के एमएलए के गोविंदास कोंथौजम एससी के एमएलए एस रंजन अमदी लंगथबल एससी के एमएलए के श्यामने एमएलए सापम रंजन मखा ताकिबदा मणिपुर के एमएलए सिंह अदुना बीजेपी नेशनल जनरल सेक्रेटरी ऑर्गेनाइजेशन बीएल संतोष अमदी बीजेपी नेशनल स्पोक्सपर्सन सु ओइरिबा नॉर्थ ईस्ट इंचार्ज संबित पात्रा उनखे उनबा अदुदा मणिपुर के हौजिक ओइरिबा फिबम के मतंगदा कुपना खनकी अमदी मणिपुर दा अथुबा दा पॉपुलर गवर्नमेंट अमल हेलगनी हाइबगे थाजबसु पिरकले हाइखे You see, we had gone there to apprise the situation and discuss with the central leaders about the prevailing situation here. And in the midst of the talks, we also talked about the formation of a popular government. And they gave an assurance that a government would be put in place, a popular government put in place at the earliest. We do not have a time frame, but they've given an assurance that they'll definitely, as was given by our spokesperson yesterday, they have given us the assurance that definitely. अमरोमदा लंगथबाल एससी के एमएलए कराम श्यामना था से नेपालदा सिलोंगदा लैबा मणिपुर की हिस्ट्री का सागुनरिबा मणिपुर राजबारी थुगाई की बसे तौफम थोक्तबा थबकने औजिक लैरिबा पीआर गवर्नमेंट असे का पाव फाउनरबा मतुंग मरी लैनाबदा तौदना बखंगलगनी हाइखे तौम थोक्तबने अदो सरकार अकोइदी सस्पेंडेड एलिमिनेशन दि लय अदो तौबम दि थोके यानिंगदि रोयना अदो पीआर गवर्नमेंट दिना करी स्टेप लोगो देनो फाउनरगा पाव फाउनरगा तौदना मरमदी यामना हिस्टोरी को लोग को प्लान लेनी नुमित निनी चुपना चथरकपा मणिपुर ग्लोबल बायर्स एंड सेलर्स समिट 2025 ngasi loisinkhre मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई की मीटिंग मखादा ट्रेड एंड कमर्स इंडस्ट्री डिपार्टमेंट मनिटको अमदी मणिपुर चैम्बर एंड कमर्स इंडस्ट्री न पुना सिंदुना पैलेस कंपाउंड लेबा सिटी कन्वेंशन दा ब्रिजिंग बिजनेस सन्स बॉर्डर हाइब थीम दा पांगथोकिबा ngasi gi loisinbagi thoram aduda अरुणाचल प्रदेश के एमएलए टोको ताटुंग बविना ग्रुप्स ऑफ कंपनीज के चेयरमैन डॉक्टर टीएसडब्ल्यू ट्रेड एंड कमर्स इंडस्ट्रीज के डायरेक्टर वाई रोबिता नचिंगबना थौरम मपुसिंग ओइना सरुक याखे नुमिनिनी चुपना चथरकपा समिट असिगे मतंगदा मणिपुर चैम्बर एंड कमर्स इंडस्ट्रीज के सेक्रेटरी जनरल हौरुकचम अनिलना ग्लोबल समिट असि मणिपुरदा अहानबा समिट अमने मसिगे मरुइबा पांदमदे मणिपुरदा बिजनेस तौदुना लैजरिबसिंगना मपालगे मियोय सिंगा समनदबा मार्केट एरिया से मणिपुर खक्तद ओइबगी वाखलोल असि लेहन दनबने
North East State Sing Amadi Mainland India Yauna India ge Yumthangnari Laibak Singda Matau Karamna Business ki lambi Samnagadage Haiba Wakalolda Samidasi Sinbani Samidasida Bangladesh Myanmar Amadi Japan gi Delegate Sing Yauri Makoidasu Lamdamasida Business Tobada Thangnari ba challenges Amadi Isu Sing Matau Karamna Lehaloidagi Haiba Asisu Numit Nini gi Samidasida Tongan ba session Sing Pangtoktuna Kananai Nake Amadi Yumthangnari ba Laibak Singa Trade Taunabada Karamba item sing free oigadagi haibagi matang dasu MOU amasu sign taunagani haike Manipur tauriba business asina Manipur gi wang the haibadi northeast states of India all hoigi mainland of India natrakana Manipur ga yumthangnari ba quite important oriba hoigi Southeast Asia amadi ASEAN nation da leiba mi singsiga karamaina connect tawdana hoina lalon itiki policy samnagdagi haibigi samida sinjabani samida sida hoina hajarubada Thangnariba Yumthangnariba Laibaki Bangladesh ki delegate Myanmar ki delegate Japan ki delegate mayam lakbiduna ngarang diki ngasi phawda akhoi thangnariba issues challenges amadi masibo karamda khoi issues sing lanthok digi haibidi way forward asi khoi tawnoi da makta khoi na plenary session ahum thamjai ngarang plenary session ani loijakre huji plenary session amba kanna tawjari Thauramadu Sarokyakiba Director Trade Commerce and Industries Wairo Bitana Lamdam Asigi Entrepreneur Singbu Saugat Pa Amadi Malem Gimiamda Makoina Tauriba Sing Adu promote Tong na Bapangtok pa Summit Amane Summit Asidagi local artisans Singi Atang Bapotlam Sing Yauna GI Tech Tauraba Potlam Sing Malem Gimiamda Kangan Bada Mating Oiragani Summit Asina Laibak Asigi Amadi Yumthangnariba Laibak Singa Import Export Tongnana ba Thaurang Su Leire Bangladesh ki Chamber and Commerce ki Miyoi Sing Japan gi Amadi Myanmar gi delegate sing summit asida yauduna Southeast Asia gi laibak singda aikhoigi local product sing malem gi miyam da khangan bada summit asina chu asauba mateng oiragani haiki Koigi motif sing je yam unique oiba koigi design je haidar moi ada lei to koi si tawri siga mana deba akoi traditional motif se moi ne yam pa me bako so every time koigi ministry of MSME na traga ministry of textile na tawraga koigi mela gumba koi pragati medan gumba da mapanda to mela sing sida moi gi stall ama specifically pi bako koigi especially textile sigi aduga moi na value addition tawraga koigi normal koigi traditional products sing sida value addition tawraga koi foreign buyers to attract or moise they are doing very good business sound business ta hoyam na Hauzik Delhi da Manipur da popular government ama same gani haiduna BJP gi MLA amadi masigi alliance oriba MLA sing Delhi da gi thuna hanbiraklo lengak semba ngamloi center gi luchingba singda coron therapy tawbagi mahutta nupa thokna Manipur Bhavanda Phamlaga Tha Amagi Manungda Manipur gi Sosi Loisindrabadi Aikhoi Pumnamak BJP dagi Tokle Hairaga Manipur da Thokpiraklo Laipareng Pairaga Ngairam ge Haina Sugnu Kendra gi MLA K Ranjitna Kaisamthong Block Congress Committee na Sinduna Pisum Oinam Laikai Ima Iraima Laisang Sanglen da Pangthokpa National Signature Campaign on Vote Chor Gadi Chorgi Thoramda Phongdokre Thoramadu Inter gi MP Angomsa Bimol Akoizam, CLP leader Okram Ibobi, Deputy CLP K Ranjit, MLHS Lokesor, PCC member Hanagi Minister L. Zenta Kumar, Sagulban SC Hanagi MLA Dr. KH Loken, Kaisamthong Block Congress Committee Working President Hawam Bihari Kuman Amadi, Kaisamthong Block Congress Committee President Dr. Mayangbam Akse Kumar na Athoiba Mithunglen Singh Oike, Tauramadu Kaisamthong Kendragi Manungda Laiba Miyokana Sarukyake, Deputy CLP leader K Ranjit na Congress Party di BJP Gumna Center gi Yaka Yenglaga, Thabak Tauba Party Nate, Lengak Pairaga Thausil Haitabada Hausikti Miyamna MLA Singda Chairakpada MLA ama oibagi mai thamfam leitre Manipur da anau balengak ama semgani haibasi oithokloi Manipur da Prime Minister Narendra Modi laklamba matamda lengak semloi haibasi khangbangam kre Prime Minister na Manipur da laklamba matamda Maitai community amadi Kuki community sing tongan na unnaba aduna takle tokhaiba leire haibasi taklabani Prime Minister na Kanglada mifam famba matamda BJP gi MLA sing hanna fauba ingbiramdaba amadi khud fauba Haibiramdaba Hauziksu Matam Lairi Lengak Semba Semdaba Ngaibiraganu Fam Thadok Piro Haike BJP Asoiba Aswanba Upalong Machapu Chapa Pamba Adung Miois Adungatoba Manipur Seva Manipur Prajaya Pamba Kanala Saka Koiba Apapa Koriba Prajaya Mantri Sarkar Tell
पैसा थोड़ा सुन समर्पण केंद्र के युवक बनी से कांग्रेस पार्टी ना मणिपुर से चाहे मणिपुर से नाम ले बहुत बड़ा मोई अली का चौक थुलांग ले हाई भी तो मत आई कोई ना मोई का हाई जगह हन्ना कोई कांग्रेस को नहीं बने से मैं आपको सुनबियो MP Dr. Angomsa Bimol akoi jamna Silong da laiba Manipur Raspari thugai ki ba asi Manipur gi puwari ge tangka kama muthat na bahot na bani amadi lamdam asi gi puwari bui kai khumna da ba achoba sing na ba mane state asi gi puwari ga sagu na ba yamna maru oiba mafam oiba amasung ingkumza lesing maga chamapol nifu mapol da merger agreement khugiet pina ki ba mafam asibu uful ta na thugai ki ba si angak pa amadi aduki matik nungai ta ba fawi India lengak semla ki bagi wari ga sagu na riba mafam asi India gi lan oiba yari ba amadi yokhat फम थोपने मदुगी महुता राजबारी से थुगाई की बात सिगी मतंगदा इंडिया की मरी लेनबा अथॉरिटी दा आई बचेरोल अमा पिसलगनी हाइखे सेमत दा मदु म्यूजियम ओइ नो तो का हेरिटेज साइट ओइ दा पकदो बुजिना इखम खबर दा ओइ से अक्टोबर के तंत्रा माला दो ममान दे द प्रोवोकेटिव ओइ दा थुगाई से दिस इज नॉट नॉर्मल सिंगर सम ये नहीं नो मदु दा कांगू जे ताई दा थुगाई है मोइ मसे मत पैसा पैसा लगा काथना ना थुगाई ना चिंदा ना म तो लो या बंगा तनी पैसा का लं जरु वी दो न तन ना पक याव ना ना जाति नि का खनब्रा आई फले से इमु मत दला बा ना हन बिबा इंडिया ना ले पा म ना ना तो ले बंगो सी मो सी का कुसम ना अमसु टाइमिंग खदाई दिनो मोइ न से सुरोंगे सी को थुगाई से ये नहीं मणिपुर को जा से दौलत का मम्मी का मत नहीं नाम को मैं अच्छे के दौलत के प्रिंसिस से कहूं कतनी टेरिटोरी का ये ले रहे से कश्मीर हुआ है से उंगरा ले रहा मतुंगा मणिपुर तो सिर्फ मचे मचे देवता है थुम चपू का बुलोते मिले तो मनु तो का हो महाप का बोस का हाप का बगे आप थोए बहे हानगी मिनिस्टर एल जेंट कुमार ना थोकलिबा थौदोक खुदिंग स्टेट ता ओइरो नेशनल लेवल दा ओइरो इशू अमा थोकलकपा मतमदा मदुगी हौरक मसे कनानो हाइबा तारगदी नेशनल गी फंपाक ता अमदे स्टेट गी फंपाक ता अचोबा थौदांग लौरिबा बीजेपी ना ओइफम थोई मणिपुर दा अनौबा अमा सेमगनी हाइना दिल्ली दा चटखरगा संबित पात्रगा उनरगा हलकनरे प्राइम मिनिस्टर अमदी होम मिनिस्टर उनबा ngamdana lenga kama semgani hairiba se karamba lengakno semgadawriba kaya yamna सांगदबा लेंगाकनो अमरोमदा सिलोंगदा लैबा मणिपुर राजबारी उफुलता न थुगाइखरगा मेघालय के चीफ मिनिस्टर कॉनराड संगमाना मेघालय लेंगाकता राजबारी थुगाइखिबगे मरम खंगदे पाव पिरकपसु लैते हाइरे मणिपुर लेंगाकनसु खंगदबगुमना हाइरे मसी अंगकपा फावी यामना पुवारीगा सागो नरकलबा मफम अमबु उफुलता न थुगाइखिबा असि यानिंगदे हाइखे Then what about Amit Shah? What about Modi? Modi would not have a president. Amit Shah would not have a president. When Pami put the woman of president, the one the way Karahalakadore. Sabit Katana is short away. Kari is to Saka Center. Karamba Saka Kam Sakatu Saka Hakagare. Sahi Tha Amigo, Mani Katana, 2027 Laima Makati Sili. February March तक election से शिवा को भी वही मकई में निश्चित पालो अरे चाहिए पर था नहीं करते कि कोई पॉपुलर गवर्नमेंट पाल में आता है then what is the use आधा छोड़ती है ये मंत्री प्रजा ने कब पियो में मामा में आना कब पियो मचा छिपी भी कभी में हमसे छिपी सोच में भी कुकी में भी मेरे ये भी एक ही बने मधुर में पकड़ी कभी में हमसे तो चाहिए हम लोग था अम्मा अनिश्चित में हमें हम लोग World Mental Health Day Githoram Central University ma oiba National Sports University Imphal Manipur gi holda pangthokre Department of Sports Psychology na sinduna pangthoki bathoram aduda National Sports University ge Vice Chancellor Dr. Syam Sundar Raj Registrar Dr. L Dibamani amadi Dinamani amadi Department of Psychiatry RIMS ke Professor Dr. R.K. Lenina Thoram Pusing oike Thoranga Mari Lenina Dr. Lenina Modern Age Sangsilakpa amadi 21st Century Sangsilakpa na maram oiraga competition ge chang hengalakpa missing ge chang hengalakpa amaromda resources ge chang na watlakpaga loinana demand helaga supply tawbage chang na nemlakpa asina miyamasi stress lakpa amadi miyoi ayamba nungai ba haibasi karino khanglaktaba asina depression ge anaba si oirakna bagi machak ama oihali mental illness
illness laknabagi maramasi ahanbada yamna thuna kauganba concentration watlakpa asina karambana achumbano amadi karambana aranbano haibadu khanglaktaba asigumba asi family members singna kopna yengsinba amachangi Manipur gi oina mioi manga mental disorder leibada mioi amakhak layengba lakpagi report lairi masigi khwaidagi chawba maramdi psychiatry department ta chatuna natraga psychiatric doctor singda chatuna layeng labadi mina ngaubani angaubani haina khangna khankini haiba stigma amal leiba sinani amaromda mental illness asi matam chana layeng hauraba amadi family members singna matam chana khangdokpa ngam haurabadi layeng bangamba anabani haike. Now we are here in the sports university, so the sports persons, their performance are much enhanced by the inputs from the sports psychologists. This is not treatment of the illness, this is promotion of whatever the talent the person is having. So this is, even in the Olympic, the participants, the athletes or the team are usually accompanied by the team of the psychologists and other than the physiotherapists and all that. There lies the importance of the mental health experts in every field. RK Sanatumbi Devi Vidyalaya North AOC Impal gi Gratitude Day gi Thauram RK Sanatumbi Devi Vidyalaya North AOC gi complex ta pangthokre thoram aduda RK Sanatumbi Devi Vidyalaya pangai ki principal wahengbam sarda Vidyalaya sege oja sing parents sing amadi mahiroi kya na sarukya ke thoram ga mari lenena pekliba angang singi jagoi isai kya su utki makhatana lucky parent guardian lucky teacher amadi poster making da ahan ba mana fangkraba singda mana mathum singsu yenthoki gratitude day adugi matangda RK Sanatumbi Devi Vidyalaya pangai gi principal wahengbam sarda na angang sing asi piklingai dagi afaba belu khanghaunaba pangthokpani amaromda kanagumba amana makhoi gi afaba thabak ama tawbiba matamda thagatpa haibagi matangda tambiba aduga makhoina asoiba ama tawba matamda soikriba adu soikre haina makhoina laluriba misakatu da haizaba ngamhanba asigumbagi hainabi asi makhoina chawkhalaklaba matamda school asina takpi tambiduna tung inna chalhankiba adugi pandamdani angang sing asi ayambana oja singna amadi parents singna makhoigi afaba thabak ama tawbibada thagatpagi hainabi leiriba asi haihannaba ngasigi thoramasi pangthokpani haiki. 28th Annual Conference of the Association of Surgeons of India, Manipur State Chapter asi Manikongi Scientific Program 2025 ngasi RIMS ki Jubilee Hall da hodokre nominee chathagadaba thoram adugi manung channa CME session 2 da chairperson na Professor JS Moirangthem Professor Anso Morzit amadi Professor KSS Rajuna Sarukya ke speaker oina Professor S Ranita na bridging tradition and technologizing the surgeon's role in the era of transformation Professor Madhumita Mukhopadhyay na structures and sacrifices the unseen struggle of surgical trainees amadi DN Suresh Kumar na endoscopic submucosal dissection the new kit on the block for colonic polyps haiba hiramasida wangake makata na evening session amadi hayengsu resource person kyana tongan bahiramda wangangani. Lions Club International District 322 Digi Makada Lions Club of Imphal Central na World Mental Health Day gi Thoram Millennium School da pangthok pagaloina na interaction program pangthokre Thoram aduda school asigi class 9 amasung 10 gi mahiroi chamagahum forum na sarukya ke Happy Mind Healthy Life aiba team da pangthokpa awareness kam interaction program hawdok pagi Thoram da Lion O Jivan Chandra Club ki President Kaisam James Millennium School gi Principal amadi Professor ke Santi Balana chingba musing sarukya ke mahiroi singaloina na sarukya Akibasingna interaction program pangthoke. Maharashtra gi Pune the 3 Seed Solution Private Limited Kauba Center ama hangdokre center sina Mahiroi Singh Oza Singh amadi research tawriba miyoi kayada kanaba piragani hari center hangdokpagi thoram aduda AMD gi channels and SMB gi director Pankaj Desai amadi 3 CIT Solutions ke Managing Director Ranjit Mayengbam na chingba musing sarukya ke center si technology khaki nate masigi pandamdi anau bakhudong chaba kaya ama pibagi wakhalolda hangdokpani haina Ranjit Mayengbam na phongdokhe.
Prime Minister Narendra Modi ngasi haudokiba Pradhan Mantri Dhanya Krishi Yojana Thoram Department of Veterinary and Animal Husbandry Manipur nasu webcast ke khutangda Farmers Training Hall Veterinary Complex Sanjan Thongda sarukyakre hari Thoram asida Secretary Veterinary and Kedavarta Director Dr. R.K. Khogendrojit MMPCU gi Managing Director M. Kennedy su sarukyaki Nupa Nupi Laumi Marfudara mangasu Thoram asida sarukyaki District Headquarter Tamenglong nasu Thoram asida sarukyaki hari How's it power Praktana break amatang Lominase? Matamgi nungsit nungsa amadi ainga sana maram moiraga lok tungba amadi kubana singba tatana thohali pumna maksibu kudakta phanba ngamlaba Capidon cup syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi selaba amadi khangnaw maring chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon cup syrup thakpiu Capidon cup syrup honglakliba punsigi lambi sida araiba chaba yaba makhai sasinari adone hidak langthak kayama sadaba yarakte sasilliba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra liver nabu soklaba chaning thakningba phawdaba puk nungaitaba khong hamba nungairaktaba amadi kuchu kumen senghallakti khuding maksibu ngakthok ke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule Breaking the Taramnuk Chari Makataba Pau Pizari. Prime Minister Narendra Modi na video conference ki Kuthangda India ki Khangatlaba District Chamada Ngasidagi Haudokliba Pradhan Mantri Dhanya Krishi Yojana PMDDKY Ngasi KVK Udlaw Bisnupur District ki Lawmi Singna Sarukyaduna KVK Udlaw ki conference hall dasu pangtokre KVK Udlaw na su sinduna pangtoki batawram aduda ex-Union Minister KVK Udlaw gi su Chairman Oidiba Thaunauzam Sauba KVK Udlaw gi Senior Scientist and Head Dr. KH Prazamani Mitay Amadi KVK Ulaugi SMS Agronomy Dr. Saken Sorokaibamsu Sarukyaki Bisnupur District KVK Ulaugi Makada Lediba Farmers Amaga Marfu Romna Sarukyaduna Haudoki Batauram Aduga Mari Lenana Thaunauzam Chaubana Prime Minister Narendra Modi na ngasi India gi Khangatlaba District Chamada Manipur gi oina Tamenglong District yaurakpa si chauthok chaningai ni loinana Bisnupur District su mathang soidana yaurakani hairaduna Prime Minister Narendra Modi India sibu mapangal kanba lebakama oina bhonabada lawmi sinmi singda ahan bagi oina mityeng changduna makoina puthokliba pothok sing asina aikhoigi chanaba konanaba amadi masina malemgi mafam singda thadoktuna aikhoigi sanmilon fagatnaba hotnabagi pandamni loinana aikhoina chanaba pothok puthokpa matamda afaba amadi chemical yaudaba pothok puthoknaba akanba mityengsu sangsi hairaduna KVK Ulauda leriba scientist singna matamgi oina lawmi singda training kaya piduna pothok marangkaina puthoktuna lakliba sina Prime Minister Narendra Modi na mangjariba mangnan asi soidana mangfauna hanba ngamgani haike BJP Lengakna Senapati gi Khul Singda Jal Jeevan Mission gi makada yumthong khuding toti sing phangan kre haina phongdokhiba adugi mayukta naha mayam haurakre Youth Rise for Change haibatimda naha sing punsinduna Senapati District ki Rikhumai Tafaugi SM sa complex ta mifam pangthokre mifam aduda naha singna yumthong khuding thak naba afaba ising phangale haidiba adu ta sengna lanba wafamne hiramasigi matangda Lengakna mapung manung mapan fauna miyamda khangan gadabani haiba wafam We the like-minded youth, seniors, elders against this corruption will be standing from today onwards and will be mobilizing, and from the days to come you will witness more and more people coming to our fault, and we are going to seek for justice for and on behalf of the people of our district. Ngarang nungthil awang lekin thabida guhada tasin khibi nupi ama Manipur Fire Service ki team na kanbang amkre haina Manipur Fire Service ki control room ki officer in charge na thadorakpa cherola mana haide cherola duda ngarang nungthil pung amaga minitara manga taba matamda awang lekin thabida guha amada lekin thabi Santipur dagi thangjam thaba chahi kuntranipal mapuroiba te jatra kobi nupi ama guhada tasin kre habagi pau Manipur Police control room da pirakhe pawadu hek Phangbaga Imphal dagi Manipur Fire Service ki director na luchingduna amadi Sekmai Fire Substation ki team ama mafam aduda changsin khe loinana anauba khutsukulai sizinaduna aruba guha aduda tasin khiba nupi adu kanbangam khe thaudog aduda Sekmai Police amadi koirengai da laiba 2/8 Gurkha Regiment su sarukya khe haide
MPCC की लीगल डिपार्टमेंट की कन्वीनर लाइटोंजम ब्रोजन की कईनौदा लेबा युमदा भारत सिनबा थुंगना चथरिबा बोट चोर गडी सोर की सिग्नेचर कैंपेन चथखिबगा लोइनना ओइनाम केंद्र की मनुंग दलाइबा तोंगान तोंगानबा पॉलिटिकल पार्टी कया दलाइरुरबा मेयर सिंह कांग्रेस चंगलकपा मेयर सिंह तरामना ओखरे थौरम अदुदा एडवोकेट एल ब्रोजेनना बीजेपी ना वोट हुरालगा सरकार सेमखिबा अदु मतम कया चंगना थिगतलबा मतुंगदा ओपोजिशन लीडर राहुल गांधी ना प्रमाणगा लोइनना पुथोरकपने बीजेपी सरकार लाक्ट्रिंगैदा कांग्रेस ना लेंगाक पाइरमबादु बीजेपी ना वोट हुरालमद्रबदि कांग्रेस के लेंगाक अदुमक लैगनी हाइखे यामना याबसिदी कांग्रेस पार्टी को मजानी अदुबु पुरालनादा कांग्रेस ना पाइरदबा सरकारदो मदु नंफु हाफुदो पुरालनादा बीजेपी ना तौदगी बीजेपी ना सरकार से पाइबनी अदुना मसी सरकार से कोई यानिंगदे हाबी मसी कोलाउदुरे मसी याम लाउनस अदुगी अमनी मसी वोट सोर गादी सोरेस बसा पारिकादा आई ठिकादार अर्बी आई इंजीनियर अर्बी हेबतो डजंट मैटर अदु मथौ तादे अखोन मथौ तासे कैनो मियाम ने जब तो याद रखते तो लो सेवन नंबर में तो लो मेकर कभी पॉलिसी मेकर कभी मधुनी मियाम ने एमएलए Manipur State Commission for Women and National Commission for Women की मीटिंग मखादा District Administration जिरीबाम का खुदसमनदुना The Sexual Harassment of Women at Workplace Act 2013 हाइब टीमदा नोमगी ओइबा सेंसिटाइजेशन की थौरम अमा चिंगदोंग लेकाई दिलेबा DC ऑफिस के कॉन्फ्रेंस हॉल दा पांगथोखरे थौरम अदुदा MSCW की चेयरपर्सन थुमलिफ तिनिंग फाम मोनचांग MSCW की मेंबर दयाबती चोनसिंग कोइरेंग सोफिया मोयोन अमसुंग डेप्यूटी कमिश्नर कृष्ण कुमार ना मरोइबा मेसिंग ओइना सरुकियाखे थौरम अदुगा मरी लेना Manipur State Commission for Women की चेयरपर्सन थुमलिफ तिनिंग फाम मोनचांग ना नुपी सिंगी हक अमसुंग थबक सुफम दा खुदोंचादबा मायोकनबा हंथहन्नबा तंगाई फदे Manipur State Commission for Women na Manipur gi nupi singi damak lepli thabak sufam da nupi singbu kanjanaba lairiba ek asi mapung fana thabak ta onthokpa mathau tai thauramasi nupi singna thengnariba khudongcha daba kaya asi karamna ngakthokadage haibadu khangnanaba pangthokpani phongdokhe Manipur State Commission for Women na National Commission for Women की मीटिंग मखादा District Administration जिरीबाम का खुदसमनदुना नोंमगी ओइबा एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग हिरमदा अवेयरनेस की थौरम अमा जिरीबाम की बाबूपरादा लेबा जिरीबाम म्युनिसिपल काउंसिल की ऑडिटोरियम हॉल दा पांगथोखरे थौरम अदुदा MSCW की चेयरपर्सन थुमलिप तिनिंग फाम मोनसांग MSCW की मेंबर दयाबती चोनसिंग कोइरेंग सोफिया मोयोन अमसुंग डेप्यूटी कमिश्नर कृष्ण कुमार जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट की एडिशनल SP कर्णजितना मरोइबा मेसिंग ओइना सरुक याखे थौरम अदुगा मरी लेना जिरीबाम की DC कृष्ण कुमार ना ह्यूमन ट्रैफिकिंग असी थिंगनबा अखोय खुदिंगमक अवेयरनेस निंगथिना लेबा मथौ ताई मसिगिदमक स्टेक होल्डर खुदिंगमक खोटनामिनबा चंगी हाइखे Martial Arts Masana ama oiriba Jit Kunedo Masanage Taramarirak Suba Sub Junior Junior Amadi Senior Jit Kunedo State Level Jit Kunedo Championship 2025 ngasidage Thawal District ki Yaripok Bisnun Hadalaiba Yaripok Badminton Association ki Indoor Stadium da Haudokre Jit Kunedo Association of Manipur JKAM na sinduna Hayeng Fawa numit nini chupna Chathagadaba Championship adu Haudopagi Thoramda Social Activist Oinam Roman JKAM ki Vice President Rajan Loitam Dem College of Arts Imphal की former associate professor K.H. Ranjit Nachingbana Akhanaba Mithunglen Singh Oina Sarukyaki championship asida Imphal East, Imphal West, Bisnupur, Thobal amadi Jurachandpur Nachingba district singdagi punna nupa nupi sanaroi chamaga yankhairomna sarukyaduna tongan tongan ba kanglup kayada athoi ahen tanari license gun Piba Singna Nongmai Paibagi Niti Niom Ningtina Kanghan Nabagi Pandamda Manipur Rifle Association gi Mityang Makada Manipur Marksman Club na Sinduna Nongmai license Piba Singi Oiba Men's Open Shooting Competition 2025 ngasi Dagi Tauthong Lamsang Dalaiba Manipur Rifles Association gi shooting range ta Haudokre Numidini Chathagadaba shooting competition Haudopagi Thoram Aduda Manipur Rifle Association gi President Moirangthem Raichandra former SPG Pangamam Rajendra Mitay Amadi Manipur Marksman Club ki convener Konjangbam Rakesh na saruk yake Thauram aduda matau karam na self defense togodagi amadi VIP singi security chatpada thengnaba khudong thiningai oiba mikupta karam na ngakthokadagi haibagi demonstration amasu utki tungda
25mm license pistol makhal sing amadi barrel makhal kya gi competition adu Manipur Rifle Association gi president Moirangthem Rachandrana haudoki haudo-pagi thauram aduda mari lainaba former SPG Pangamam Rajendra Mitaina Malem gi lanjau thokiba sing asi self defense tagi thokiba ngaktani isana isabu self defense ki damak sakhibani nongmai amadi taekwondo na chingba masana amadi martial arts makhal kaya sanariba sing asisu self defense kini isagi discipline ki damaktani hiram khuding magta training mathau tabagum license weapon pairiba sing asisu mental health fana lehanbaga loinana self defense ki training su yamna mathau tai haike yamna current situations desu aduki mathik yamna field saraga tawrusi yor masi ai tawrusi ai yam sengna hargadi masigi training se open secret ne hana thamjagi ado yamna secret su oide secret su oide yam ado openly oide su miyam gi seva tawibani aduna ngasi ma kona weapon gi training ma pi ga hama to expensive yam oi lail bakana na su tawu ngamde aduga expensive oibagi mathak tamu akoi gi license kan sinatraga di akoi authorized oide aduna ngasi license somna paibi ru license kan jigi na training matik chana phangdana adega tungda lakadaba miron kayada imaleba kedamata achaw thodang ama lobo ngamba oibiu Zaliangrong Football Association ZFA na sinduna punna team kontra taruk na group tarane thoithok na khaidok tuna Kumalampak Man Stadium da sathakadaba tara marirak suba jadonang Memorial Football Tournament 2025 ngasidagi haudokre thoramadu da wangkai kendra gi MLA Thangjam Arun Kumar Youth Affairs and Sports YAS ke Secretary Naurem Pravin Commissioner of Texas Manipur gi Marsina R Panmai YAS ke Director Dr Mengbam Bheto Thaubal District ke Deputy Commissioner Hana Kamai Bisnupur District ke DC Puja Elangbam Zaliangrong Football Association ZFA gi President G Aguilung amadi Nungba Kendra gi MLA Dinganlung Ganmaina athoiba mithung sing oina saruk yakibaga loinena tournament ase da saruk yariba football club singi sanaroi singna chatpa mass pars MLA Arun Kumar na salami okay MLA Thangjam Arun Kumar na lamdam ase gi dama kathokpa amaga loinena British ki mayokta achoba thodang lauramba haipawjadunang gi mingda asigumba tournament ase silakpa asimak yamna thagatli lamdam ase gi sanaroi kayana India gi national team singda saruk yaduna lamdam ase gi mingchat purakli Manipur se sana khotnabada sports ke power house ni haina riba sibu malem gi miyam da saktakliba tongan ba masana da sana riba sanaroi singna thaksi khasi naina sana bi haike football game spirit sana khona bage spirit discipline leina sana roi mo hoina ba masa mo ko ba da for citizen mo hoina ba adu mo message pi botol ha mena mani adu ngai ki youth ekoina karano haina khanba ka da ke dum ba hypo jado na matam bage youth ma ke tel ba punsi da sahi kun taru ki punsi ji da ma na ka thom ba ma na torom mo mayam do ekoina na sing ka da ma gom ba dum ba yam thona pha ba mare ba punsi ba maram da punsi jaba ma ge Nungsi jaba ekoi marakta amagi marakta unity laina bahona jaramba adu mamagi wakal londo ekoi ngasi tamaga ngasi ge football ge field jida adu magi unity gi adu magi marinje laibagi adu gi thona do ekoi uthokse ngasi dagi haudokliba si November gi tang 13 fawba chathagadaba tournament asigi ahoba numita group E gi Gaidimjang GYA amadi Ragailung Soccer 11 RS 11 anina akanba mawongda lamba tawnaduna sanake loisilakpada maruba paw amukana pizari Silongi Red Land laiba Manipur Raspari thugaibagi wathok chawthurakli ningthau laisemba sana jawbasu khamthengna waruba phongturakli amadi lakliba mikalda Congress ke oina Delhi gi yakada thabak tawridaba amadi state ki issue khuding makta mayoknaduna warusil purakpa ngamgadaba mirep ngakta puthokani haina Congress ke MLA ke Ranjit na haikre Hauzik phauge oina de ISTV na sandok chama Manipuri pau matang asida losinjare mityeng tabri ba pumna makko amuka hana rumjari